Sara Hanson gaw Manmaw de shawng du ai shaloi, shi gaw kadai hpe maw da nga jang, Manmaw makau grup yin na bum ga na, Jinghpaw Wunpawng sha ni, ndai lana wura bum hkan na, htaw gauri krung hkan na, ndai Sumpra, ndai Sinlum bum hkan na, Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe, ndai ni hpe shawng sa mu ai majaw, ndai ni hpe sasana galaw na, Jinghpaw ga ga ai ni, ndai ni hpe sasana galaw na, galaw ra ngu na yu ai. Rai timung, hpang e gaw, Sara Hanson gaw grai myit daw ai, nnan daw grai myit daw. Ngai gaw amyu kaji kaw sasana galaw kau sai, amyu nau kaji ai amyu kaw sasana galaw kau sai, amyu ndai ni n mai kaba na sai, ndai ram kaji ai kaw ngai sasana galaw, nye prat grai sum sai, grai yawn ai, grai yawn ai, grai myit daw ai. Rai timung, shi gaw bai hkawm wa, hkawm wa, hpung kawan hkawm wa, hkawm wa shaloi gaw, Jinghpaw ga ga ai grup ni sha n rai, Ru ga ga ai ni nga, Lashi ga ga ai ni nga, Zaiwa ga ga ai ni nga, Rawang ga ga ai ni, Lasaw ga ga ai ni, ndai yawng gaw, htung ahkying langai sha lang ai, htung langai sha re ai, gunru gunsa lam langai sha hkai, aw, ndai ni kahpu kanau re, ga n hkrum tim kahpu kanau hkrai rai ma. Bai shi Jinghpaw ni lam bai ka na matu, labau bai gawn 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 rai jang, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, htaw npawt langai kaw nna yawng yu hkrat wa ai, dai hku bai rai wa. Dai majaw ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, grai dam lada ai ni she rai ma hka, myit masa hpe yu jang, mungkan madang grai dep ai htung hkying, mungkan madang grai dep ai, Chyum laika hte grai bung ai myit gasat ni grai rawng ai hpe mu sai. Aw, ndai ni gaw amyu kaba mai tai ai ni rai ma ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, Bukda bada tai mat wa hkyen sai. Bum ga naw nga ai shaloi nat jaw ai, layang ga du jang gaw, Bukda tai mat wa, hpungki kam mat wa ai, gawng ngung de mat wa, anhte gam maka kam mat wa, Beiding bung na kam mat wa, ndai tsun ai gaw, tai mat wa ni. Dai yang shanhte tsang ai gaw, ndai htung hkying dingsa, old religion kaw shang jang, ndai ni htung hkying dingsa kaw shang jang, masha dingsa tai mat na, masha dingla tai mat na, shaloi e ndai ni hpe sasana katut galaw na matu n loi na re ai. Amyu dingla tai mat jang, ndai ni hpe sasana galaw n loi na re ai. Amyu hkalung naw re ai, amyu hkalung, amyu kaji naw re ai shaloi sasana galaw na matu hte loi ai, dai majaw gaw, lawan sasana galaw ra, ndai ni hpe lawan sasana galaw ra, sasana ginjaw de laika ka hkrai ka ka hkrai, dai hku galaw na, anhte hpe sasana galaw la, amyu kaba tai lu na matu, sat lawat rawng ai, nli rawng ai, myit mada shara nga ai, ngu hpe Sara Hanson mu ai. Dai majaw shi asak prat tup, sasana Jinghpaw Wunpawng sha ni matu, sasana galaw na shi dawdan kau ai. Moi na sasana ni gaw, prat tup sasana galaw na matu, nau n loi ai. Hpa majaw nga yang, i, ndai 5 ning du jang, kalang kalang ahkun wa ra, laning ni chyen bai ahkun wa ra. Ahkun wa nga laman hta, ndai mi galaw shara kaw, sasana ginjaw ni mung n kam dat sai, n ra sai, mi na, dai kaw galaw nga ginra kaw na mungchying sha ni mung n ra saga ai nga jang, n ra sai nga jang, n mai sa mat sai. Sasana ni dawm la kau, dawm la kau na, kaga di htawt kau, htawt kau na, dai hku rai nga i. Rai timung, Sara Hanson gaw 38 ning shi prat prat tup, Jinghpaw Wunpawng sha ni matu shi ap nawng sai. Ap nawng nna, shi hpa baw galaw ta? Jinghpaw laika galaw ya ai, Chyum laika gale ya ai, jawng hpaw ya ai, hpung woi de tawn da ya sai. Sara Hanson a mungga, numhtet numra mungga gaw, 1927 ning, 50 ning ja Jubilee, shi mung wa na ten du mat sai. Dai shaloi e hpang jahtum na Jubilee mungga hta tsun ai, ahkyak mali lawm ai, langai, amyu langai galu kaba na matu, tengman ai nawku htung lu ra ai, dai ni nanhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, Yesu a nawku htung lu manit dai, ndai hta hten mahti hkan manu, dai nanhte galu kaba na matu. Lahkawng, amyu langai galu kaba na matu, amyu sha laika ngu lu ra ai, nanhte dai ni Jinghpaw laika lu manit dai, dai hte chye chyang kung kyang wa manu. Masum, amyu langai galu kaba wa na matu, jawng hte sara nga ra ai. Dai ni nanhte jawng chye hpaw manit dai, kahtawng shagu jawng hpaw manu, laika sharin jawng sha n rai, jawng amyu myu hpaw wa manu, i taksu du hkra rai nga i, shi tsun mayu gaw, hpaw wa manu, dai hku re. Nanhte shara ginra gaw jawng atsawm sha hpaw manu, sara tai na sharawng mu, tara hkaw sara tai na shawng sharawng mu, dai hpang jawng sara tai na bai sharawng mu, grai tsun ai. Mali, nanhte ndai amyu langai mi kaba na matu, amyu kaba tai wa na matu, hpaji hte bungli chye galaw sha ra ai, kanbau bungli chye galaw sha ra ai, nanhte Jinghpaw ni, dai ni yi hkyen sha ai gaw, kanbau bungli garai n re ai, shat sha law na daram sha re ai, shat sha hku daw sha re ai, ngamu ngamai ai baw n re ai, hpaji hte galaw ra ai mung n re ai, lu hkra ladaw hpe yu, lamu marang hpe yu, ga latsa hpe yu nna, yu nna hkai sha ai, galaw sha ai bungli, hpaji n lawm ra, bawnu n lawm ra, lata marai n lawm ra ai. I, ndai. Dai majaw gaw nanhte hpaji hte bungli galaw sha chye manu. Dai majaw Ndup jawng, Laksma jawng, sharin ya ai, Dada jawng, hkai lu hkai sha jawng, hkum hkra shanhte sharin ya, Chyum jawng kaw ndai hkum hkra sharin ya, hkren na anhte hpe woi awn wa hkra sai. Rai yang gaw, ndai gaw hpa baw ta nga yang gaw, Sara Han Zin gaw anhte hpe dai hku, ndai ni gaw amyu kaba mai tai ai ni rai ma ai, amyu hkalung naw rai ma ai. Dai majaw, ndai ni gaw amyu dingla garai n re ai, amyu dingla garai n re ai. Sara Bya De gaw Sara Han Zin hpe tsun ai, "Oi, Sara Han Zin e, sara kaba e, tun nang gaw anhte Jinghpaw ni dai ram tsai ai ni hpe gaw sasana galaw, tu u, kaga ni anhte hta grau law ai ni, anhte htingbu ni hpe sasana n galaw i? Ndai ni hpe gaw myit mada sha n nga sai, ndai gaw amyu dingla rai sai, da amyu dingla rai sai majaw gaw, nan a n hkam sai, kyu nau n nga na, nanhte gaw amyu hkalung re, amyu kaji re, amyu hkalung re majaw, nanhte hpe sasana galaw gaw, amyu kaba tai wa na, myit mada sha nga ai da." E dai tsun ai. Sara Han Zin dai tsun ai da. Dai gaw gara kaw n ka da re, Sara Labya De, Sara Han Zin hte jahta, Chyum laika rau gale de, jahta le jahta woi jahta rai, Sara Han Zin jahta dan ai hpe, shi tsun dan nga ai hte, i tsun dan ai. E dai hku re, anhte gaw amyu hkalung re, amyu dingla rai n re ni hpe sasana galaw. Dai majaw anhte hpe gaw lam shagu hta naw shakung jahpan lu nga ai ngu majaw gaw, anhte hpe lam shagu hta jawng amyu shagu hpaw ya ai. Anhte a shara kaw nan jawng hpaw ya ai. Rai nna anhte hpe tinang a shara kaw nan kung wa, hpan wa, chye wa, chyang wa, tinang a lamu ga hpe nan shaw nna, dai kaw na hpaji shaw nna, galaw lu galaw sha na, tinang lu nga buga na arung arai hpe shaw nna, dai hpe lang nna, galaw sha na, kanbau bungli galaw sha na, galu kaba wa na, ngamu ngamai wa na, i, dai hpe shanhte myit mada majaw, shanhte gaw dai hku na, Sara Han Zin gaw dai hku na jet da rai sai. Ya dai gaw Sara Han Zin a 50 ning Jubili kaw e shi htet da ai, nhtet lamra ga gaw dai grai tengman ai ga rai nga ai. Rai nga, ya dai ni anhte ndai hpe anhte gaw shadik shatup ai i? Sasana sara ni gaw anhte hpe amyu kaba tai na matu, shanhte grai myit mada da sai, grai lajang shajin da ya sai. Anhte Sara Han Zin gaw anhte hpe amyu kaba tai na matu, Yesu Hkristu a lam atsawm sha sharin la na, atsawm sha Yesu a ndai makam masham hkrak lu la na matu, nat lawan wan kau, nat lawan wan kau, nat sha n kau ma dingsa gaw, nanhte Yesu a lam n lu sharin ai, dingbai dingna grai naw law ai. Dai majaw, nat kau, nat kau, nat kau, nat lawan kau, nat galawn kau, nat htung kaw nna, Karai Yesu Hkristu a makam masham de, Yesu a nawku htung de, lawan shang, lawan shang, Yesu a nawku htung kaw wa mahkawng shinggyim nna dai kaw nga jang she, Yesu a myit, Yesu a hpaji, Yesu a ladat, Yesu a shingran, Yesu a masing, anhte chye na na. Shaloi gaw Yesu Hkristu hta rawt galu kaba wa jang, amyu ningnan tai wa na, amyu kaba tai wa na, e dai hku re ai. Rai timung, anhte dai tai lu ai ni, nga yang n tai ai. Nambat lahkawng majan de hta, Lewi hpyen hpaw, htawt patau kaw Lewi hpyen dap, Inglik ni hpyen dap hpaw, yu hkrat wa, hpyen la ni yu hkrat wa, Jinghpaw num ni, hka hku ga na Jinghpaw ni, Mali wa lawng ga na Jinghpaw ni, mana maka nga. Shanhte hpa ta nga, Hkristan re da, Hkristan re. Rai timung, shanhte sat lawat ni gaw Hkristan zawn n rai. Numsha ni hpe yu yang mung, Hkristan maka kachyi n gap. La ni hpe yu yang mung, Hkristan maka n gap. Aw, ndai ni gaw skin deep da, skin deep. Shanhte makam masham gaw hpyi masu kaw sha chyu nga malu ai. Kraw kata hte n chyu ai. Kraw kata hte n chyu ai. Shanhte makam masham kraw kata hte n chyu ai. Dai majaw gaw, ndai ni hpe grai naw sadi ra ai. Ndai ni hpe grai naw sadi ra. Ndai ni hpe shut n mai na re. Ndai ni hpe shut n mai. Shut jang gaw zai wa na. Sharin shut jang mung zai wa na. Kanawn shut jang mung zai wa na. N hkru wa na. Dai hku re. Dai majaw ndai ni hpe gaw makam masham hta kri rai n dung ai majaw, hpyi masu sha naw re ai majaw, grai sadi ra ai amyu re, da, grai hkrit ra ai amyu re, da. Hpa mung mai byin wa, hpa mai galaw, hpa galaw lu, masha sat nga hpa zawn n nawn ai, lagu ai hpa zawn n nawn ai, lagawn ai ngu ai hpa zawn n nawn ai, a makam masham n rawng nga gaw, hpa hta madung tai na ngu ai, hpa kaning re masha tai na ngu ai, hpa n rawng ai. Dai ni lu, dai ni sha, dai ni tam, dai ni lu, dai sha, ga, mahkawn ni hpyen la tsawm tsawm re ni yan pru wa jang, nai sa gun dut masu, n-gu sa gun dut masu, u sa rim dut masu, hpyen la ni hte hkau hkra, American hpyen la, English hpyen la ni hte hkau hkra, dai hku galaw. Salang ni gaw hpa ta nga jang gaw, kani lu lu na matu, American hpyen la ni, ringja hpyen la hpe hkra, kani grai jaw gaw, kani grai jaw, kani grai garan jaw gaw, ni kani grai jaw, English ni mung kani, kani ya salang ni hpe lu yam sha na matu gaw, shangun sha lu na matu, kani jaw ra, kani jaw, dai majaw gaw, kani jaw jang, hpa mung galaw ya, hpa mung galaw ya, kaning di nga yang di, hpa gade sa nga sa, dai zawn, dai majaw ndai ni hpe gaw, kani hte shalen mung mai ai, tsa hte shalen mung mai ai, shabrang hte shalen mung mai ai, mahkawn hte shalen mung mai ai, dai hku rai nga, gumhpraw hte shalen mung mai ai, skin deep, kraw kaw hpa mung n rawng ai ni re, dai hku machyet sha, dai gaw English hpyen du ni a machyet. Ndai Amiable Assassin laika buk hta dai hkrak ka dum da, nanhte dai mu hkye ni gaw hkye yu mu, dai hkrak ka dum da, ngai majoi tsun ai n re, laika buk hta nan English ndai Levi hpyen du ni a laika hta nan dai hku na machyet sha dum da, ndai hku byin ai hku re ai. Dai ning re ai prat dai taw nga ai. Dai majaw anhte gaw, anhte Yesu a nawku htung hta anhte shang sai majaw, Yesu a nawku htung, tengman ai nawku htung hta anhte kaba wa ra ai, rai timung, anhte n kaba wa ai, n kaba wa ai. Kraw n jung ai, kraw kata de anhte n li n hkrat bang ai, hpyi kata kaw sha shakap ai, dai hku sha rai mat ai. Hpyi ntsa sha chyu ai, ndai hku masha ni gaw dai hku na mu ya rai nga ai. Dai ni mung dai hku sha re, dai hku sha re, anhte makam masham gaw NGO gai tsoi gai nau gade yan bang yang gade kaw shang ai, marai gade ai masu yang kadai masu ai ni yawng kaw hkan nang ai, marai gade tara hkaw yang gade a ga kam ai, dai hku naw rai taw nga ai. Ndai hpyi masu hta naw jung ai makam masham naw rai taw nga ai. Ndai gaw dai ni anhte nubau nla tai wa na re ai majaw, dai ni mabyin masa hpe ngai tsun dan ai re ai. Ndai mahtai tam na gaw, ngai hkrai sha ndai, anhte yawng a lit.